Kipworo Rwotwa Yecu. Wawinyo ginacoya ma kikwano botwa kombeddi-ni ka ma Lubanga mito lok kwedwa iye. Wabikwanyo ki i buk me Niyabo. Buk me Niyabo. Lakwan bikwanowa ki i buk me Niyabo cura 20. Niyabo cura 20 wacako kwanone ki i tyeng 11. Wek lakwan okwan wawiny lok ma a ki iye. Niyabo ononge bot waraga alip acel ki 250 wiye abongwen. Niyabo cura 20 wacako kwan ki i tyeng 11. Wiye madit okwano ni Ngolo kop me agikki. Tyeng 11. Dok aneno komker mo madit matar ki ngat ma obedo i wiye. Lobo ki polo gua ki i nyime guringo woko, ento pe doki gunongo kabedo mo pigi. Ci aneno jo muto, jo madito ki jo matino, kun gucung i nyim komker. Onongo bene tye Kenyo buk mogo ma giyabo igi woko. Giyabo bene buk mo mukene ma en aye buk me kwo. Gingolo kop i kom jo muto kun gilubo gin ma yam gin gutiyo, kit macalo onongo gicoyo i buk magi. Nam bene odwoko jo ma yam guto iye-ni woko cen. To ki lyel bene gumiyo jo muto ma yam tye botgi, ci gingolo kop pa dano acel acel kun gilubo gin ma yam gin gutiyo. Gibolo to ki lyel woko i nam mac. Nam me mac aye meno to me aryo. Ngat mo ma yam pe ginongo nyinge gicoyo i buk me kwo, gibolo woko i nam me mac. Wapwoyi Rwot Lubanga Matwero Ducu, pien in pud itye i kom kom meri me kica, mumiyo dwon me kica aye pud tye ka winye i wi lobo. Dwon me juk ki me riyo tal i kin dano ki bal, i kin dano ki dano lawote, i kin dano ki in Lubanga. Dwon me mako pwod, dwon me gomo lak tong wek lweny dong obed peke i kin dano. Wapwoyi pi dwon man me kica. Inyutiwa ngo ma dong bitimme i nge kwo pa dano ka dano dong otyeko kwone man me wi lobo. Dano ma oye jok ki dano ma pe oye jok inyutiwa gin ma bitimme i komgi. Ye dong ai Rwot wek iyabbe wa iye malac kun wok i cwiny meri maleng. I nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Ber kipwo Rwotwa Yecu. Lwak pa Lubanga ma wun pud wutye i wi lobo, ma Lubanga oweko kwo kwone pud tye i komwu. Lubanga oweko kwone pud tye i komi. En atir iwoto, iloko, itiyo jami duc ma pud iromo timo ki komi. Meno pi kwo pa Lubanga ma en oweko pud tye i komi. Kwone pe meri. En gin omiyo Lubanga pe miti watuk ki kwone ma en eketo i komwa-ni, pien meno mere. Mumiyo ka en mito kwanyone, kwanyo ci cwalo wa bote atir. Ka okwanyo ocwalo bote, ci dong en ngeyo ngo ma omyero etim i kome, kom kwone eno ma okwo i wi lobo-ni. Lok eni ni kare mapol kimaro kwanone i wi lyel ka dano dong oto ci dong kikwano buk eni-ni me nyuto ngo ma timme i kom dano ka oto. Ento nongo lato-ni ma en aye lyel-li nongo dong pe winyo, lyel-li nongo dong pe winyo. Dong ikwano bot jo ma pud kwo. Pi man bene Lubanga onongo ni omyero kikwan gin-ni botwa wan lyel-li, lyel-li ma woto, pien wan watye lyel ma woto, ma pud kwo tye i kome. Ci wek wawiny ma pud wawoto-ni, ngo ma obitimme i komwa? Lokki eni ni Yecu Kricito aye oyabo mumiyo kilwongo ni niyabo, oyabo ayaba bot laticce Jon, lakwena Jon, oyabo bot lakwena Jon wek Jon onen gin ma timme i polo ka dano dong oto. Wek Jon ocoo odong piny pi jo ma bino i yalwak ki yalwak ducu wek gin gunge gin ma timme i kom kwo pa dano. Mumiyo wawinyo kany ma wacci kinyutte Jon Kinyuto Jon komker madit matar ki bene kinyutte dano madit ma obedo i wi komker-ri enoni. Ka dong kinyutte jo ma gin gucung i nyim komker-ri enoni ki ngat obedo i wi komker-ri i wi mejane tye ngo? I wi mejane kiwacci i wi mejane tye buk aryo buk acel ma kiyabo iye ka dok kiyabo buk acel ma en aye buk me kwo. Ma wawinyo i agikkine kiwacci tekke ngat a dong kinongo nyinge pe kicoyo i buk me kwo-ni enoni, kikwanyo dong kibolo abola i nam me mac. Wan wangeyo atir ni to ocakke i kom Adam gin ki Eva pi bal ma gin gutimo, ci oweko to ocakke. To rac ki botwa wan dano aye. Ma ka dano oto, ngat acel mo oto i kinwa-ni nyo an ka ato, nongo rac ma dong pe me tuko tuko. To rac bot dano ducu ma tye i wi lobo. To pe mit, to bene pire pe mit bot ngat mo keken. Ngat a ye to ma mito to bene peke pien to rac to rwenyo dano matwal ma dong pe ibineno wange matwal bene ka dong orwenyo dani moni kono mamani kono iworo kono latin kono ladit kono iwatti moni rwenyo dong matwal ma dong pe ibineno wange. Waberre ma yam itye kwede i wi lobo kany ka itye ka timo ngo maber ma onongo itimo piri nyo itimo pi lwak nyo itimo pi gamente nyo itimo nining ticce-ni dong twero igik lawang acel wa ki berre-ni weng. En gin omiyo to rac ki bot dano dok to lit ki bot dano ni pien to rwenyo jami duc dok giko dog jami duc ma ngat mo onongo timo. Ci to rac ki botwa ma pe pi tuko tuko. Ngat mo pe mito to. Ngat a cwako to bene peke. To lamone pa dano ducu, to lamerok pa dano ducu. Ento ki tung bot Lubanga, to pe rac wa nyig rac ca to mo pe tye nen, pe nen bot Lubanga. Pien to obedo latic pa Lubanga, to obedo laor pa Lubanga, ma Lubanga oro aora, to obedo laor ma Lubanga oro ni cit igam mange, amito dong oo bota kany. Ci to obino gamo cwalo mere bote, ogiko ticce kenyo. To obedo laor pa Lubanga, latic ma Lubanga oketo, laywek dano ma en aye yweko dano ki i wi lobo kany. Kare mapol abedo ka waco ni to obedo yweywe kit macalo Lupur gin gingeyo ni ka in ibedo ka coyo atika ni nyim, dano ngeyo nyim. Ka in icoyo nyim, icoyo nyim i poto ce ngini ngini ngine moni ma kilwongo ni oyweywe tye i dye poto kenyo. Oyweywe yweko nyim-mu kwanyo kacel acel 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 acel. Oyweywe kene yweko nyim-mi bene, in pe ci nongo ni oyweywe mo ogango nyim gin aryo i doge. Gango bo? Oyweywe tiyo ngo? Tiyo nyim acel keken, pien pekke bene romo en acel-li keken. Ci ka gin pol, ngat ma otingo mere acel, ngat ma otingo mere acel, ngat ma otingo mere acel, Nyimmi kadi ka in icoyo mupwoyo piny matar atara, ka in iri nio wa otyeno idok inongo ngom dong ngo? Ngom nono, nongo nyim dong pe ka yoni weng, nongo guyweko cwalo i otgi. Ci kare ki kare awaco ni to obedo yweywe ma yweko dano. Kadi ka wan obakke lwak dano mapol ma ineno dong otingo piny ata, to obitimo ngo? Obiyweko wa kacel acel weng pe bilongowa. I yalwak ki en ma wan dong tye iye i kombeddi-ni, jo ma dong tye nicakke i mwaka acel ma pud kinywalogi anywala nyo i nino acel ma pud kinywalogi nyo cawa acel ma pud kinywalogi anywala-ni kikwano o i yalwak ki otum i mwaka miya acel ki pyeraryo wek ka aket ki pyeraryo kadi ka dong pe ki o wek aket ki pyeraryo mwaka miya acel ki pyeraryo dong pe bineno wang ngat mo ma kobeddi tye i wi lobo kany ma pud tye i wi lobo kobeddi nen-ni kadi ma pud kiyaco ayaca ma dong kibinywalo i mwaka-ni pe bineno. Kome dong nongo to otimo ngo? Nongo to onyweko gene wa mo acel dong pe. Jo mukene ma dok kinywalogi anywala ni dok kope ki i nge mwaka miya acel ki pyeraryo ni cito anyim, gin bene gibedo ka ywekogi kumeno. Meno gin ma gilwongo ni tic pa to ma Lubanga omiyo tic bote. To obedo Ngat ma Lubanga piyo, ma ka kipiyo i komi dong pe ibiloyo. Tekke tin kipiyo to i komi, to obedo gwok pa Lubanga, gwok maryek dok gwok madwir ma ngat lee mo pe yomo. I dye lum ka caine-ni, ka dano yam tye ka dwar, tye lee mogo ma yomo gwogi-o. Ma ka kituko mere keken i tabi, won gwok bene pe dong canne waco ni maki, ibalo kareni nono. Eh? Pe iwacci maki. Pien obiyubo gwok lanyo gwok lany mo macalo gwok bene dong pe tye ki tyen angwen. Eh? Mono lee mogo. Ento gwok pa Lubanga ma gilwongo ni to-ri, pe tye lee mo ma nyinge dano ma obiyomo. Ladwar ka lee dong otuk ma en ngeyo ni lee-ni eni-ni gwok mako, lee-ni eni-ni pe dwir loyo gwok. Ladwar dong piyo gwok maki, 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 bobi, bobi maki, bobi, bobi maki, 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 bobi dong ka inen dong nongo dong cok coki yute dok mito yomo gwoki mukene dong iwinyo ka kok akoka ma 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 dong eh pe neni mito imaki ento pud dwir pud imaki loyo dong. ki koko wang omako lee eni. Nyo ka yomo ci yom ayoma. Ento wan obedo lee ma Lubanga piyo to i komwa. Tekke dong kinywali iketo mere woko litap. En aye iketo woko litap pi Lubanga wacci maki, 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 maki. En aye itye ka ngwec mwaka acel, mwaka aryo, mwaka adek-ki, nongo mere to tye ka timo ngo? To mere tye i kori apulu litur. Wang omaki kadi ka oloni mwaka pyerabic. Ker ka mwaka miya wang otimo ngo? Wang omaki en bene pe ol ki i kori. Wang omaki. Dok bene ker obed in wa iring to iyit wa dege tye jo mukene ma ringo to yito dege ka tek ki dong piny orubbe i lobo mukene nongo piny orubbe ma ogoyo alokaloka me lobo nyo alokaloka pa gamente Mogo giloko ki muduku, mogo giloko ki ngo, jo mukene gin odege ma gin jo ma tye ki kero me culo transport me dege. Giyito dege kelo nam wa loka nam ni gin giringo to pien gamente olokke kitye ka yenyogi koni kinekogio. En weng iringo ngo? Wa iringo to. Eno dong oyito idege-ni nongo me Lubanga wacci maki, maki, maki. In icito ipye wa kunnu to tye i kori. Gino ma iwinyo ni ingeto to ki loka nam. Pe wabedo awinyo mo to ki loka nam. En dege ma in iringo kwede ki to-ni en dok timo ngo? Dugo lyel dok wa gang. Nongo pe iyomo to. Jo mukene to lologi paka makogi wa ki i dege. Maki, maki to lolo kodi wa i yamo cito timo ngo? Ci omaki ki i dege. Iwinyo jo mukene oto ki dege. To aye olologi ocito omakogi wa ki i dege. Pien nino me makogi dong oromo. Jo mukene to lologi, cwalogi wa i dye pii. Mogo tye ka ngwec ki meli ka ca kodi tye ka dwaro rec, kodi tye ka wot cafwari, kodi tye ka timo ngo. To loli cito timo nini? Magi ki i dye pii. Wawinyo kany ma giwaco ni wa jo muto i dye pii ducu pii odwogo otimogi nini? Nam odwokogi i nyim langolkop. Ocorogi ki kun odwokogi i nyim langolkop. Te lokke ni to lolo dano mako kaka mo keken. Meno lawor pa Lubanga. Eyo, lok dong tye acel keken ni to-ni mono ma lolo dano-ni ka dong omako cwalo kwene lee maryek gene gwok maryek Tye gwoki mukene ryek mada. Gwoki mukene bene ludwar ma wegine opwonyogi pe gimwodo ringo ma numu. Pe gimwodo ringo ma numu. Wang aryo kitedo cek yaka gwokke en ni mwodo. Pi man tek ki en ocito omako lee ki i dye tim nyo omako anyeri nyo ololo apwoyo ocito omako ywayo kelo wa kwene? Ywayo kelo wa gang. En aye kati ibinongo dong obuto ka nget. Ka nget lee ma en omako-ni pe mako wek bene i dye lum kunu bene pe mwolo, kit aye pe mwolo. Pi man to bene ka dong obino omako mege ni kwit, en cwalo kwene? Cwalo bot rwode, pien to tye ki rwode, rwode en aye Lubanga. Mako cwalo wa gang arwode, ka dong ocwalo gang arwode, Dong wawinyo ngo ma rwode dong timo i kom i kom dano ma to omako ci ocwalo i cinge-ni? Wawinyo ni i nyim kom ker madit ma kiyabo buk aryo i wi mecane-ni, Ineno dul dano ma ocung ma otingo piny ata, lutino wa ki jo ma ngo, wa ma jo madito wa lutino wa jo madito ma to ocwalogi. Ci ngat obedo i wi kom ker-ri wa en aye langol kop, en aye waco ni ngolo kop me ngo? Me agikki. Langol kop ma ngolo kop dong me agikki, apille dong ngo? Apille dong peke. Kite ka ingolo kop ki ka eni-ni, iwaco cona waraga me apil. Ka ingolo kop i nyim en ci iwano, iwaco an pe ayeng ki ngolo kop-pi, ki ngol-li. Eni pe ngol, ngol-li pe ngol matir. Cona piny wek acit kede i nyim LC two. LC two bene coya piny icit kede i nyim LC three kuca. I nyim LC three kuca ka bene olone kicito kede malo wa bot langol kop grade one, langol kop grade two. Kicito kwede i nyim High Court, kicito kwede i rwom me kot mapat pat, in pud itye ki twero me koko apil, pud icito i o i nyimgi, pud winyo lokki, ma bene ka onongo kingolo marac ada, pud icilono kop-pu ki kunnu ci idwogo ma in iloyo kop. Onyo ka keroni tye ma iromo giri wilo kite calo kop ma i wi lobo kany kiwilo ki lim-mi, ka keroni tye iromo wilone ki lim ci kigonyi pien ngol matir peke i wi lobo kany. Ngolo kop matir peke i wi lobo kany. Ngolo kop ma kingolo pi wati, ngolo kop ma kingolo pi kaka, ngolo kop ma kingolo pi lim. Tye i wi lobo kany ma in iromo loyo kop-pu. Ento kadi ka iloyo kop, langol kop me agikki ca ce pud dok cito ngolo kop i kom gin ma in iloyo ki kop-pi, pud en cito ngolo kop i kom lok enoni. Ka iwilo awila ki lim, ci nyuttiwu kunnu ni ngolo kop ma ingolo i komi i bal ma yam ibalo-ni pe obedo ngolo kop ma atir. In iwilo awila ki lim, nyo iloyo pi wat, nyo iloyo pi kaka, nyo iloyo pi leb, nyo iloyo pi rangi del kom. Meno dong langol kop me agikki, chief judge pa chief judge weng dong. Eh? Angeyo lobo acel, country acel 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 tye ki chief judge, chief judge, chief judge. Eh? Ento mane dong chief judge pa chief judges. Eh? Ma wa lu chief judge dong gicito kwene? Cito i nyime, en in la chief judge moni ma in ingolo kop nyo in langol kop moni ma ingolo dok icito en ki record me ngolo koppi ni dong icito kwede i nyim langol kop pa chief judge pa chief judges. Watye Rwot pa rwodi. Rwot pa rwodi dong. Icito i nyim. Kabaka pa lukabake, President pa lupresident, ma lupresident duc gicito cung i nyim langol kop me agikki. Ngo ma itimo i te kerri ni? Ka in president ma lanek, ineko dano adi? Wel danne duc tye kwene i buk ca ma kiyabo. Wel dano ma in ineko, koni ikwalo akwala adi, koni ineko atyer, koni ineko ki yat adi, kit yat mo keken ma tye i wi lobo kany ma dano romo neko ki wegi ma pe kingeyo tyen lokke. Ka in president onyo in anga, onyo in i rwot, onyo in anga aye ineko ki lakit neki eno-ni, Agikkine, lok ticci bene kice iloro i nyim ngo? I nyim langol kop madit ma nongo to dong otimo ngo? To olwongi ocwali i nyim kop, i nyim kop. Watye ki lok me agama. Eh? Wan ducu watye ki lok me ngo? Lok me agama. Ka iwinyo kilwongo ngat mo ni kimiti i polic wek kong cigam lok mo-ni, nongo kop dong ngo? Tye i komi dong, icigam lok mo-ni. Waneko duc kiyabo case, case file. Case file pa ngat acel acel tye i buk kicaa ma tye i buk aryo, buk acel-li buk ma tye opong ki case files keken i kom ngat acel acel. Buk me aryo-ni buk pa jo ma gin gungut. Ma ngutgi oweko kicoyo nyinggi i buk me ngo? I buk me kwo. Buk me kwo-ni jo mungut keken aye nyinggi kicoyo iye. Pe kicoyo nyingi iye nono. Mumiyo wan watye ki case file, an atye ki case file na kunu, in itye ki case file-ni kunu ma kitye ka kuri pire. Wan kidotowa, to pa Rwotwa Yecu odotowa, oyabo case file i komwa. Pi tyen lokke ni, pi balli en aye oweko an ato. Mukene Rwot odotowa kwede ni pi balli en oweko en ngo? En eto ni wek in iwek bal. En eto wek in itim ngo? Wek in iwek bal. Ka dong ikwero weko bal, adot-ti eni dong ngo? Bedo kuri. Case file me gin ma nyuto ni in ikwero ngut. Gin ma nyuto ni in ikwero ngut kicoyo gitye kunu. Amito kong lakwan okwanna lok ma kiyabo ki case file i komwa. Kwan kong waraga pa Paulo bot jo Galatia wek wange adot ma kidotowa kwede. Cura abic cenge apar wiye abongwen. Meno adot ma kidotowa kwede. Adot ma kidoti kwede. Waraga pa Paul bot jo Galatia cura abic tyenge apar gungwen. Wiye madito kwane ni Nyig me cwiny ki tic me kit pa dano. Nyig me cwiny. Nyig me cwiny ki tic me kit pa dano. Tic me kit pa dano en kidoto, en kidotowa pire-ni, en kidota pire, en kidoti pire-ni, tic me kit pa dano. Tyen aparabongwen, Tic me kit pa dano ma nen woko ka maleng gin en Tim kwede. Pe wek ogik kong i kwan kacel acel lakwano wek aniang waniang iye ni tic me kit pa dano ma oweko Rwot oto kwede i kom yatariya odotowa o pi to piwa ni eto pi balwa. Tic me kit pa danone en aye me acel kicoyo ni tim ngo? Tim kwede. Kiyabo case file. Kiyabo case tye i file kunu. Boti in latim kwele onyo bota an latim kwele, Kec fail me kwele kitimo kwene? Kiyabo tye i nyim langol kop, tye i buk me acel-li, pien ni waco iyabo buk me aryo, buk me kwo. Buk me acel en aye buk ma kec fail lok kom dano adot tye iye. Ci i miti pa Yecu, en oweko kicoyo gin gin eni ka maleng weki Kibed ka niango ki dano ni in kidotiwu pe tim kwede. Ka in latim kwede, ma ingeyo ada ni in latim kwede, kidotiwu. Kit pwony ni kiyabo tye i nyim langolkop tye ka puri. Wek kit pwony eno ni ticce gubed peke pien ni tye Kec fail mogo mukene ma ka kineno ce kinongo ni iloyo kop nyo kop eni kiromo kwanyone ci giwacci kibayo ngo kibayo fail-li kec eni kibayo iromo culo bene ki lim. Kit macalo i wi lobo kany kiculo ngolo kop-pu ki lim-mi, ka itingo duk liluc imiyo bot langol kop, en timo ngo? Kwanyo faile ni bayo cen. Ento culo oduk bot Yecu dong pe cul. Culo oduk bot Yecu en aye dano culo oduk ki lebe. Cul oduk lim ki lebe. Ye ayeya ni ada an kadi tim kwede ba atimo. Aye gira Rwot, atimo, atimo an laco-ni eni, an awobi-ni eni, an nyako-ni eni, an dako-ni eni, atimo tim kwede. Onongo pud peya aye in Yecu, ento kit dong aye in ni timma kica, timma kica, gony balla. Nino ducu wan waco kuman ko, ci giwaco ni en tye ki remone me jwayo, meno aye kwanyo kec fwayo me timo nini? Bayone. Lakwele mungut kikwanyo kec fwayo me kwele-ni kibayo cen. Kit macalo lakwena acel obino opoto ka tyen Yecu ci obedo ka koko, cwero pig wange i tyen Yecu, ka jwayo ki yer wiye ma yam bwolo ki co-ni. Pien tye yer wi lukwena tye mere me bwolo ngo? Tye mere me bwolo co aye. Me yubo yer wiye me duro yer wiye ma ka in ineno kit ma lukwena yubbe kwede, kit ma giyubo wigi kwede. Me ywayo tam pa co. En ye wi dako-ni ma yam ywayo ki tam pa co-ni oloko odoko gin atata ni ye wiya-ni en ayang an aywayo ki tam pa co-ni Rwot timma kica ya Rwot dong itimma kica aye ni an lakwele. Ci Yecu okwanyo kec cwale otimo nini? Obange ki kenyo cut. Ma lukwena waco ni, Rwot, ka yam ngeyo tim pa dano kit ma en lanebi-ni, onongo myero kungeyo ni dako-ni twon lakwele marac en tye ka time i kome kumeno. Eh? Lukwena owaco kumeno ko. Ento onongo ca ni mego-ni tye ka kwanyo odur, odur culo Yecu ki lim madit en aye lim me ngut. Ci Yecu okwanyo Kefa ni obayo. Rakabo ma lakwele, Rakabo onongo tye lakwele me rwom ma malo dong, pien tye lukwele mogo ma timme mere ki pi piny kany, mogo timme ki megi i kin gang ni cucu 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 cucu, lworo mere i te kongo, lworo mere i te kongo. Ento lukwele me rwom ma malo pe dong giporo ki lukwele me kin gang-ngi. Lukwena ma tye wa i citi calo wa Kampala ka ca aye poro ki lukwena ma tye gang. Nyo lukwena mogo mukene tye wa i London ka ca-ni in poro ki lukwena ma i Uganda doki. Ineno me lukwena ma i Uganda calo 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 nursery kwena. E mono nursery kwena dong pud tye ka pwonyo kwena, pud tye ka kwano kwena i acakkine. Pe ya kwena. Gin kwa wa in mego ni pe ya kwena. Eh? Ci Rakabi onongo tye lakwele me rwom ma malo, high standard of kwele dong, ma dong obedo wa i gurofa. In iwaco ni Rakab onongo bedo wa i gurofa ko? I kare ma ioro lutino Icrael me cito ka roto lobo i Jeriko, kit ma Jeriko obedo kwede. Jo-ni gudongo ni Rakabo otur jolo jo-nu, kodi nongo jo-ni ki lakukwele, pien jo-ni pe oa ci otur yito wa i wi otte, pien lakwele woto dwaro piny, ci onongo jo ma welo, iwaci jo ma welo aye jo ma tye ki oduk ma ka gijologi ci kong dong inongo mo maberber, ci ojolo jo-ni macalo lakwele ocito kwede wa i dang yamo ka ca. ka ma en bedo iye. Ka jo-ni ocako tito ni wan wabedo jo pa Lubanga, wan waworo Lubanga me polo, wan jo Icrael ma watye i yo wotwa me cito i lobo ma yam kwarowa kimino, ci wan wabino kany ka roto piny, ci pe itucwa ni wan watye kany. Ci Rakab owaco a lokke dok pat be, pat dok i kit mera-ni. Nongo lokke dok dipatmene dok ngo? Pat i kit mere-ni. Ci wa ajolowu, otuwumu, ingeyo lakwena ka ongeyo ni in dano mo pa Lubanga ba, dong pe nyuto kwenene. Ka calo an a bicop eni, adonyo me o i gang ka lakwene mo, ya ongeyo ni man bicop tuba mo iwaco. Wubicako jwalle wudong calo dano ata, kong dong wumo lok me kwelene-ni wudong. Ci Rakab oumo lok me ngone? Lok me kwelene-ni. Ocako jolo jo maber adada. Ci i kare ma ojolo jo-nu, ocwalo jo-ni ki i wang dirica. Pien en otte onongo otenne ki wol me agikki, ka onongo odoro ki tol, cwalogi woko, ci owacci, Angeyo ni wun jo matek ma ka wuo kany, ngat mo pe obidong. Alegowu wun lutic pa Lubanga, wutimma dong kica ni ka wuo kany pe wuneka. Ci i kare ma Jon odoki, kec fail me kwele ka Rakab-ni kitimo nini? Kikwanyo ibayo pien ojolo ngo? Jo pa Lubanga. Ci omiyo Rakab oloyo ki jo ma i ode. Mono dano ma gikwanyo kec faile gitimo nini? Kibayo. Pi man, ka an amito ni kec falla ki bar, eni an dong acito kunu ni dong anong nyinga kiloko, pien ka kibayo ci kikwanyo nyingi dong icoyo kwede i buk me kwo. Caro. Caro. Tye tic me caro ma tye i wi lobo kany ma Lubanga tye ka neno ka dano timo tic caro maraco ma pe aromo kwanone bene i kombeddi. Wun eni ducu wungeyo lok me caro weng. Tyen ngat mo otimo tic me caro i kinwa kany eni wa kwiya? Wuto wa i nget otimo twon tic me caro i kanica wa pe me tuko. Nget otimo tic me caro i kacokke, nget otimo tic me caro i kora yo, nget otimo tic me caro i gange. Wangeyo gin ma gilwongo ni caro. Lubanga mitti kec file me caro na kitim nini i bao pien nongo aye ni ka caro ba atimo lwak tic me caro madwong i wi lobo ma pe wacce ma wiya po ni en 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 Lubanga timma kica kikwanyo kec file ki bayo. Tar wang. Tar wang. Jo mukene kiyabo kec file i komgi pi tim me tar wang ma gitye ka timone i wi lobo kany. Kicoyo Tye i buk me acel ca, wa ki nyingi weng ni ngeli latar wang. Woro cal jogi. Woro cal jogi. Case file tye kunu ma tye ka kuri ki woro cal jogi ni ni weki kikwany i bao ngut ma to pud peya otimo ngo? Peya olwongi me cwali kunu. Talo dano. Lutal ma talo dano i kit tal mapat pat ma pe aromo kwanone atyeko. Dano nongo gin gilwongo ni tal. Teke ngat otimo tal, tic mo keken tye wa ingeye latal marac. Latal me latal onguti obak doge bot Lubanga wek ekwany file me tal ki bao. Mone. Mone. Lumone tye i wi lobo kany. Dano mon ki wei ma pe angeyo. Ka iwaci ngati mo kong owaci an pe atye ki lamonena mo i wi lobo kany. Cokcok-ki ibinongo pacen jiro. Te loko ni pol dano ducu tye ki ngo? Tye ki lumonegi. Ento kiwacci in lamone nguto. Nguto. Pien tye jo mukene wan ingergi wamato ma ngo? Wamato ma i kulu. Wucak mato ma i agulu. Cit imat ma i agulu ka lamoneni ni, lamoneni bene ocak mato ma i agulu-ni ni, te lokke dong ojwayo omoneo, ci iwaco Lubanga, tima dong kica. Wek kikwany case file me mone kitim nini? Kibao. Daa. Daa. Case file pa ludaa. Ludaa tye kany. Ludaa tye winyo. Jo ma tye winyo ni caka ngat mo ma ladaa pe i kingi. Tye wa? Eh, ka pe ingut kibayo case file iweko kinguki kede inyaro ma laco. Eh? Nyeko. Nyeko. Nongo gire iryemo case file i komgi pi nyeko, tic me nyeko ma myero guye ni an anyek, an ka me nyeko anyek, Lubanga tima kica pi nyekona ci kiweko matwal peri giwaco ni ka dong iye ingut ce kijwayo dong itim nini? Weko dong matwal pien ni ka in ingut kikwanyo case file kibayo. Yaka dok idok iye, kit ma dok itimo nini, idwoko dok iyabo odoco ni dok otimo, eh, dok otimo. Kadi ka bed in ma itwoyo dong buco ka kigonyi dong ki i bal mo ni ma in itimo ni dong igonyi ityeko bucci dok itugo itimo. Kiwiki? Kidwoki adwoka dok iyabo case file mukene i komi kitweyi doki. Kiniga. Kiniga. Laro dito. Yeah. Pyem. Pokke. Yeah. Nek. Mero ki kongo. Cam me yomcwiny me miyo miyo marac ki mogo mukene macalo meno. Pud dok ajukowu matek kit macalo nene kong ajukowu ni, jo ma timo gin macalo magi, ker pa Lubanga pe bibedo megi. Paulo owaco ni, Dok pud atimo ngo? Pud dok ajukowu, pien yam kong ajukowu i lok eni kong abedo apwonyo botwu, ajukowu weng. Tin dong acoyo acoya, adwoko dong botwu doki pi poyo wiwu ni yam kong aloko lok eni. Ki mukenene ma dong pe acoyo kany, macalo meno, pien bal ma tye i wi lobo kany ma giyabo case file-le i nyim langolkop pe en ene kicwane keken. Dwong ata! Ci omiyo Paulo owaco ni, Mogo mukene macalo meno ma pe dong acoyo kanyo ducu wuwek obedi, wungut iye wek kijwao, kikwany kecwale, kibao cen. Dok bene owaco ni, Jo ma timo gin ma kit eno-ni, ker pa Lubanga pe bitimo ngo? Pe dong megi. Jo-ni eni nongo nyinggi dong pe i buk me kwo. Ci kikwanyi kiboli dong i nam me mac. Meno icul ma gibiculo ki Lubanga. Pe man nyuto ni ena wan watye i kare-ni, watye i kare me yubo kit ma myero kingol kopwa kwede. Yecu owacci, Ka wun wutye ka cito i nyim langolkop, wun ki lakwor-ri ma odotiwu kunnu, ka twere, temme ki tekki ducu me yubo lok kwede ma pud wutye i yo. Wuyub lok, wupor kopwu, wupor lok me dwogo kuc i kinwu, wulok lok me pisto i kinwu kekenwu, wek bal ma kidoti pire kunnu-ni ka dong in io kunnu, Ladot in-ni dong wacci, Ah, langol kop, wan dong oo ka miyo ripot keken ni wan dong lok ope i kinwa. Wan dong otyeko lokke-o ki i kinwa kuca. Langol kop wai otyeko ni watyeko. Wun pe wunongo lok mogo mukene ma lungol kop wacci lok eno ci winye awinya kene ki gang. Pe kumeno? Ka dong wuwinye ci wudukka ripot. Dong wuduko ripot keken ni lokke watyeko, lokke dong peke. Ma nyuto ni ka wayubo lok ki ngat ma cito ka dotowa ni dong wao wamiyo ripot keken. Ento Yecu owaco ni tekke pe wuye winye, yam iweko ocito oyabo case file i komi, ka kingolo kor loyi, kingolo cul mo i wii ni wel lim eni myero in icul, pe ibikato woko wang ma iculo wel lim weng wa mo acel pe odong yaka dong ikato woko. Ento buc ca ma dong icwalo iye i nam mac-ci dong pe ibikato woko pien wel lim mo ma iculo pire dong pe. Nongo buc me arya gaki dong igak ite iye kunu dong. Tye gin acel ma kare ducu amaro kwanone bot ludini weng ma gitye i wi lobo kany. Tek ki dul mo keken kodi dul larre kodi kanica ma gilwongo nyinge ni anga kodi ilwongo ni anga kodi itye i lobo pa del col kodi itye i lobo pa jo matar i lobo pa jo ma gibworo lok en ma akwano ni pe obingoyo ngat mo ki iye. Wakwano ki i Niyabo curane abiro kampuni cani kong ojukowa kampuni pe wadonyo abiro abongwen. Niyabo cura abiro. Winy gin ma kibikwano, gin mukwako wi lobo weng, jo ma mito Kricito, jo ma lubo Kricito, jo ma mito cito i gang kal me kwo pi tum kun wok ki i yo ma en aye Yecu-ni, nikwade ka jo ma yogi dok pat, ma dok ngat mo laryeko nyo ladiro mo dok obino onyuto yogi doki ni wulub yo-ni eni-ni mapat ki pa Kricito-ni. Ci lok eni pe kwakogi, gin olub megi-ni. Ento lok eni-ni kwako jo ma Kricito onyutte botgi ni en aye yo. Abiro abongwen wiye madit okwan ni, Lwak dano ma gua ki i rok ducu. Tyenge abiro lacen aneno lwak dano mapol ata ma ngat mo pe romo kwano welgi. Kiwacci aneno lwak dano mapol ata ma ngatti mo pe romo kwano welgi. Kadi ka kompiuta pa luryeko ma guyubo ki i wi lobo-ni eni-ni pe romo kwano wel ca jo-ni ca, pien maca dong kwan wel jo ma tye i polo-ni, kompiuta pe ngo? Kompiuta pe kwano, kompiuta kwano mere jo ma tye gin ma tye i wi lobo kany aye. I caro wai ngatto pe romo kwanone. Ngatto-ni te lokke ni kadi ngat oyubo kompiutane pe romo ngo? Pe romo kwanone. Calo i kwer, pien ka yam onongo kompiuta kwano dyek ka Lubanga ngeyo, kor wi dano dong dit kato Lubanga. Dano kono wigi dongo pien gin wa i gin ni rom anga? Gin dong irom ki Lubanga. Te loko ni jami pa Lubanga ki jami pa dano ma dano aye oyubo, ka yane kiyeny ki kor jami pa Lubanga, pe wubinongo, wun dano, pe wubinongo. Angeyo ni jo ma guyubo kompiuta gutemo kwano kwan me dok angec angec me kwano mwaka me dok angec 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 jo gutute wek gicit inong wa acakki me cwec. Wutamo ni lok-ki pe oo i wi jo ma oyubo kompiuta wek icit inong acakki me cwec. Mwaka ocakke awene, gitye ka mito mwaka ocakke awene pien kobedo ka iwacci watye i 2022 wadok i 2021 2019 wadok kene wadok kene wadok kwene wadok kene ci pe wacinongo kanya mwaka ocakke ki iye-o pe ginongo. Mono otemo en ongayogi me kwano wel mwaka mukato angec wek kicit enong kit. Ka kompiuta dong ocako cung lingo ci wacci i ngeye kuca dong ngo? Mwaka dong peke ci dong icako ngeyo ni wi lobo ocakke i mwaka kono oo milion adi kono oo bilion kono oo adi gin ngeyo welle o dong ci wai wamako wi Lubanga wi Lubanga pe mak omiyo bene atye ka wacci wel jo eni wa i ngat pe romo kwane kadi ka ocwal kompiuta i polo pe obikwano nongo. Ma gua ki i rok ducu. Wek gua ki i rok, rok ducu ka iwaco ni rok nongo dul kaka dul rok mapatpat ma tye i wi lobo ma mo acel pe odong iwaco ni rok ducu mo acel pe odong. Ki i kaka ducu. Ki i kaka pa dano duc mo acel pe odong pe tye kaka mo ma pe kikwanyo dano ki iye. Ki dano ducu me wi lobo. Ki kit kwai dano ducu me wi lobo. Ki leb ducu. Wa leb ducu ma wan watye ka timme kwede i wi lobo kany ki wa kikwanyo dano ki i leb ducu kadi iloko leb anyara kadi iloko leb ngo kadi iloko leb ngo leb eni kitimo ngo kikwanyo dano ki i kin jo me leb enoni kicwalo gitye i kin jo mucung i ca ma welgi pe kwano. Ci gucung i nyim komker ki i nyim Latin romo. Gucung dok en i nyim komker ki i nyim Latin romo-ni, i nyim langolkop doki. Ma guruke ki jo matar kun gumako jang otit i cinggi. Guruke ki jo matar ci gumako jang otit i cinggi. Kit ma wun wutimme kwede kany, ojana ma i polo, ojana ma ka i nino me ngo? Mito me jang yat me jo ca dong pe time ka atima ba pe mege ni in time me kede kany eh icoro kede kany ojana malo i polo weke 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 ojana malo i polo ai ki i ngeye ngeye opoto dong pe dugu ka timo ojana malo i polo kany dok dugu ngat opoto dok dugu me nyo ni obedo atima atima nongo i kanica kany mege jone ca dong ngat apoto ki iye ngo pe dong jang otita gin dong omako ni. Ci gidangnge ki dwan malongo ni, Laro dano tye bot Lubangawa ma obedo i wi komker, ki bot Latin romo. Lumalaika ducu onongo gucung gurumo komker woko dyere, gurumo bene ludongo ki lee makwo angwen-ni, ka guryebbe piny i nyim komker ci guworo Lubanga. Kun giwacci, Amen! Pak ki deyo ki ryeko ki pwoc ki woro ki twero ki teko obed bot Lubangawa nakanaka. Amen. Meno dong gin gurubbe oribbe dong ki jo malaika, jo mua ki i ngom kany ma ikwanyogi ki i rok mapatpat, i leb mapatpat, i kaka mapatpat-ti, dong iceribogi ki lumalaika. Lumalaika bene dong pako Lubanga, miyo deyo en gin joni bene dong tye. Gin joni ocito omoko lok me caden me larre. Gucito omoko caden me larre dong wa ki i polo. Ni laro dano kara ango? Kara tye bot Lubanga wa ki bot latin romo. Laro dano kara tye ada. Pien wan ene wao kany ni larre aye okelowa ngo? Larre aye okelowa kany. Labongo i larre onongo pe wao kany. Jon ocito omoko caden me larre wa ki i polo dong. Ci ngat acel ki i kin ludongo oloko kweda kun penya ni, Jo magi ma guruko jo matar-ri angagi? Gua kono ki kwene? Adokke iye ni, Ladit, in ingeyo. En doki owaco bota ni, Magi aye gin jo ma gua ki i can madit atika, gin bene dong gutyeko lwoko jogi i remo pa Latin romo odoko matar adada. Yecu openyo Jon Owai joni kong gua i kwene? Jon owai Rwot, in ingeyo ladit, in aye ingeyo in itye anyuta-ni. Ci owaco ni, Joni eni aye jo ma gua ki i can madit atika, can madit atika ma tye i wi lobo kany. Gua ki i can madit atika. Lobo kany can madit atika pe iye. Dano tye ka neno can madit atika. Pe tye ngat mo ma bedo i wi lobo kany. Mere ki tyeko kwone, mere ki to ma pe oneno can madit atika, nongo in bene nining? Eh? Latin ma kinywalo okatti woko kit ma yam yam Yubu okokke pingo pe kinywale ci akato woko, akato akata i bur pien onongo Yubu tye pe tye ka lok pi can madit atika ma en dong tye iye. Eh? Onongo Yubu tye i can madit atika ci ker Kato akata ki i ic ci cito i bur, oneko Yubu. Te lokke ni dano mua ki i ic okato i bur pe oneno can madit atika ma tye i wi lobo-ni. Nongo pe oneno. Eh? Pe oneno. Ento teke kong dong ikwo i wi lobo kany, can madit atika. Kadi ka owur ene pe ocunowu matin-nu, mego mukene yam cwinygi tek pe dong angeyo ka mego mo dok tye i kine-ni. Ka tye ci koni iyilo cinge kadi wun wutye i wi lobo kwede dong wuyil cingwu ni an pud aromo timone. Mego mogo nongo abworo oculowu matino ni ting ci ginotowu matino anota ki doggi. Kobbe timme, eh? Dotowu matino, abworo toyo ca muculowu matino ni time nini? Ka to ci latin cako yweyo maber. Nongo latin tye i ngo? Nongo tye i ngo? Tye i can madit atika pien wum oculeo. Ci in wum oculeo ci peya dok itye i can madit atika. Ma yweyo ki dogi. Awobi dong pe tiyo. Wa latin matidi teke dong obedo mwaka i cabit acel adi moni dong odonyo i can madit atika. Ma nyuto ni wi lobo kany can madit atika tye iye. Mumiyo kiwaco ni jo-ni eni jo ma oa ki i ngo? Ki i can madit atika ma gin dong gulwoko jogi. Ki remo pa latin romo. En aye wan otuko atuka ki lok me remo ci ara. Wun Lubanga oyabo wangwu ba, onyutowu ni case file pa dano kikwanyo kibayo nongo dano-ni olonye i ngo? I remo pa Yecu. Odote i remo pa Yecu. Alengi Rwota, timma kica, lonya ki remoni an ma lakwele-ni, lonya ki remoni an ma lakwo-ni, lonya ki remoni an ma latal-li, lonya ki remoni, en remoni aye kare timo ngo? Aye lwoki ci kitye kwanyo kec pwanye kibayo. Tek olwongi ni tab kec pwonye kibayo. Joni kilwongo jogi, jo aye kwo, eh? Jo en aye kwo ma dok ni acako ki lok ni gik pa Lubanga en aye tye i komi-ni, en aye jo eno. Dano ma olonye ki remo pa Yecu nongo olwoko kwone-o, case file-ne kitimo nining? Kibayo weng, kicoyo nyinge i buk me kwo. Meno aye dano ma olwoko kwone, dano ma olwoko kwo ma kilwongo ni jo ki remo pa latin romo odoko matar. Pi meno, dong gitye i nyim kom ker pa Lubanga. Tye dong i nyim kom ker, pe dong angolo kop, dong gitye i nyim kom ker me kuc ma dong icwalogi iye. Ma gitiyo bote i ode dyeceng ki dyewor. Dong gitye ka tic bot Lubanga dyeceng ki dyewor, ticgi bene en miyo woro ki pak, miyo woro ki pak dong keken. Ngat ma obedo i wi komker bibedo i kingi kun gwokogi. Ngat obedo i wi komker-ri aye dong bedo i kingi, dong gwokogi pien jone dong. Kec pe dok binekogi, kadi orwo pii bene pe dok binekogi. Ginacama mo ma myero ocit i igi kodi pii kodi cam dong pe. Ceng pe dok biwangogi, kadi kit lyeto mo bene. Pe dong mitte kunnu, dok peke kunnu. Pien latin romo ma tye i dye komker bibedo lakwatgi. En aye en lakwat maber, lakwat maber aye dong bibedo lakwarogi. En bitelogi terogi i wang it me pii me kwo. Nam me kwo ma wawinyo ni nam me kwo ma lyel ki i yo-ni, en dong cwalogi i wang it enoni. Lubanga bene bidunyo pig wanggi woko ducu ki i wanggi. Wek ogik kenyo. Pig wanggi ma gua ki i can madit atika-ni, pig wanggi dong bitimo nining? Lubanga bidunyo pig wanggi. Mono jo ma gunongo gum? Wek awacci gin ma nino ducu awaco bot ludini ducu ki dul kanica ducu ma tye i wi lobo, en aye awacci, kit macalo ka i kacokke mo madit ma nongo gwok preciden aye bino iye kono minista kono anga nyo kacokke madit ma coko dictrict kono angagi, Ocokke kunnu, in inongo bolo ocero piny ka caten ma kiyubo nongo otingo piny ata. Pe ingeyo mene ma idonyo iye. Wek inge ma idonyo iye, nongo kicoyo i manila mo kany ni man bolo pa angagi? Lutela dini. Man bolo pa lutela kwaro. Man bolo pa obema me distrik. Man bolo pa obema me palament. Man bolo pa angagi. Man bolo pa angagi. Nongo kicoyo weng ko. Nongo kiryeyo weng. Lujol dong tek oneni in anga. Kweni icwali kwene. Bolo en. Ongene ni ko ia i kwene. Bolo en. Bolo duc lujol dano dong tye ngo? Tye ki ngec iye. In dong pe icito icure mere ata i kom mo keken. Mumiyo bene an awaco ni i polo kuca wun ludini ki ludul kanica mapatpat wuwiny kany bolo pa kanica mo pe kunu. Bolo mo ma kipoko ni man bolo ka ci yara, wun ci yara wucito wuyobo kono winy Yecu, laker laloyo Yecu. Yecu wan dong coro wan ci yara, bolo wa tye kwene? Bolo wu tye kunu bo wun ci yara, wun aye wuwaco kany. Bolo tye kunu, ma ipoko ma man me ka ci yara ni wun wubed kany. Tye? Myero ducu awaco man ma pe amwoo ki lutini mo, pol amaro waco i gang lyel ka ma nongo dano dong oto ma dano dong cito i nyim langol kop. Abedo awaco bot wa bot lutini mukene ni, awaco ni ka calo wun katole pe wutwero waco ni remo Maria opong i gang acel wan kono ladit Yecu, wan kono katole maleng. Bolo wa tye kwene. Awacci bolo ka katole go pe i polo. Bolo ma tye kunu bolo pa jo maleng keken, jo mulwoko jogi. Bene awaco bot luprotanti ma pe amogi, kare ducu bene pe amogi, pe bene gin twero waco ni pe tye ngati mo mupore i wi lobo. Wan luprotanti go megwa tye kwene. Pe. Peke. Dok bene pe atwero waco ni jo ma gilwonge ni kono wan born again, kono wan angagi, pe itwero waco ni wan jo born again, otiyo me awura i kwowa, otiyo me awura i pacowa, otiyo Yecu, wan bolo watye kwede, wan born again. dulle kit man, wan olego i dulle kit man. Bolo mo peke kunu, bolo ma tye i polo kunu, bolo adi keken? Acel mucung ki nying jo maleng mungut ki i wi lobo. Acel keken. En oweko i wac ni rok mapatpat, leb mapatpat, kaka mapatpat-ti, jo mungut-te aye, ma gungut ki i dye kaka mapatpat kunu ma gin lubo Yecu aye ngo? Kinenogi ki i bol acel keken i caa-ni. Jo mungut ki i CR. Jo-ni aye cito en i bol adi-ni? Acel keken. Jo ma pe ongut ki i CR medgi yub ka piny, bologi tye ka piny. En me nongo ni an pe atye ka waco ni i nyim langol kop ci ia kato an opos. Ruk me dong aruba ni wun ci ia dong wurubo aruba lok komwu pe kany. Pe awaco meno ni pi an atye ka tito lok ki i kanica pa cia. Aa. Jo ma ongut ma case file gi kibayo ki i CR aye ngo? Aye gicito kunu. Jo ma ongut ma case file gi kibayo ki i Katole aye ngo? Aye cito i bolo ni ca, en bolo acel keken. Jo ma gungut ma case file gi kibayo ki i Porotanti, jo-ni keken aye cito kunu. Jo ma gungut Kono gitye i born again kono kwene kono kit kanica ne ne kilwongo ni ngo abolo mere aryo adek-ki pi caden aye macalo labol ento kanica onya ata ma romo alip ki alip i wi lobo kany jo ma ongut ki i kanica ni eno ni aye cito i bol-li ca jo ma pe ongut bolo gitye ka piny. Bolo gitye ka piny. Ena wan watye ka timme kany-nyi, megwa kanicawa kilwongo kuman, kanicawa kilwongo kuman, kanicawa kilwongo kuman. Meno training colleges eh, ka ma kipwonyo iye lok me kwo pi tum, kipwonyo jo ma mito cito i polo. Eh? Meno institutions. Onongo schools ma kipwonyo jo ma mito cito i polo aye iye kunnu. Jo ma guniang ma luryekone aye gin nongo first grade, dok first grade keken aye cito i polo. Second-ne dong pe cito ba. Second mo kono I second pe cito i polo. First grade keken jo ma gin guniang pwony matir ci gungut kilwoko balgi. Jo-ni keken aye cito i polo. Lwak kanica ma otingo piny i wi lobo-ni meno gang kwan pa Yecu. Gang kwan pa Yecu eno. Ma kanica mo pe owakke ni wan aye gang kwan ma wan aye dong oloyo ki i wi lobo. Wuloyo ki lwak ki jowu ma cito pien i kanica acel acel dano tye ato. Dano tye ato wai. Eh, wel jowu ma tye ka cito bot Yecu ni, en aye Yecu aye ngeyo ni kanica ni aye tye ka kelo dano bota ma loyo. Ka wel wuloyo kingeyowa ki i polo, pe ki i ngom kany. Pien wun pe wungeyo wel danowu ma tye ka cito. Pe ki i ngom kany. Mumiyo wati tic pa Lubanga nino ducu wawaco bot lukwat ni lukwat gubed calo lupwonye ma gipwonyo private private school pol kare aye dok dano rom cwalo lutinogi iye ni gin aye dok keto cwinygi ka kwan ka pwony tutwal pwonyo mogo lutinogi kato liweng mogo nucune kato liweng mogo tirikotane kato liweng. Ci dok iruko icito i private school aye. Ento man pa lobo kikome ma gamente aye culo ni dok dano ringo ki itinogi. Icito odok i school ma tye private. Pien kunu pwony tye iye matek. Ci tekki lupwonye me cukul ma gin gitye ka pwonyo pwony wunu wunu pol lutino giboko yur, boko yur ki lamwaka yur ki lamwaka yur cukulgi dong tekwarogi en aye poto. Tekwaro me kato dong pe i cukul okene. Tye bene wa i kanica mapat pat ma Lubanga tye ka pwonyo dano iye ni tye kanica mogo ma lukwatte ma gin lupwonyene tye ka wuno pwony auna, wuno pwony auna. Kadi dano woro jok, lupwonyene bene pe paro. Kadi dano mato kongo pyelo i komgi, ngat a paro bene peke. Kadi dano dak i abor, dodo mon ata, ngat a paro bene peke. Lakit cukul eni cwalo dano i polo? Cwalo dano i polo? Pwony matek ma miyo dano ngeyo bal ci dano pokke ki bal. Dok bene ngat mo pe twero wacci wan ki botwa cik pe ogengo gin onyo megwa cikwa pe ogengo kongo botwa cikwa pe ogengo abor. Mego ni Baibul-le dok pat ki ma en aye wakwano-ni, wa en acel-li. Ka dite maco peny me ngolo kop tye, en peny acel aye gipenyo ki kanicawu-ni ko. En peny acel. Cukul tye wa i kit gum kany mapat pat. Kadi wa private bene dong tye kenyo, wa gamente bene dong tye kenyo, mogo tye lamwoo, mogo tye wa Barara, mogo tye wa West Nile, mogo tye wa Bunzibucu, mogo tye wa i Karamojong. Ka oo i nino me peny, peny ma UNEB cwalo-ni en adi keken? Acel keken aye kireto i nyim atyena acel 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 acel. Cukul mo pe twero waco ni wan i kai onongo cikwa pe oye ni wan dok wapwony gin me kelo wan ni ya ni kipeny ki itino wan ni. Ci cukul mo ma kapiro ki mo tye? Kapiro peke. Kapiro peke dong kibipenyi en ki peny pa UNEP keken en aye in ikato kwede ka opwonyo maber. Ka pe, yuu. Meno aye gin ma Lubanga miti waniang iye matut, miyo ka watito lok pa Lubanga warii iye. Ento warii iye ni te lokkene ki gum maber bene nongo Lubanga omiyo ryeko ma gin eni pe obirwenyo. Jo ma tite ma obino ngole i kome gin gineno ni kipwonyo kuman ci konyogi. Lubanga omiyo gum bot it ma owinyo ma tiyo kwede. Walego, wapoyi Rwot Lubanga, icimowa kore yo maleng ma ka dong ngat mo ma lawange oto me aduno, to wang me aduno kit macalo in Yecu yam iwaco ni to wang me aduno-ni. Ka ngat ma oto i aduno dong pe bilubo yoni kadi ka in inyuto maleng adada ento jo ma wanggi oyabbe i aduno dong gikwanyo yoni labongo rweny ci wanga gin guo boti Lubanga tye kumeno bot lutino anyira pien lokki-ni tye pi lutino anyira keken. An ma atito ye bene wek abed ngat acel ma awinyo wek ati kwede i nying Wod Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Pwod Lubanga. Dano dong cingi kun gipwoyo Lubanga pi lok ma wawinyo. Ki lok eni dong bene wabilwongo jo ma nongo gin mito larre. Iromo yilo cingi ki kenyo ki bene nongo dong wamiyo bene talle bot ladit bicop obilego pi jo ma nongo gin mito ni gin gituc Yecu Kricito me bedo Rwot ki Lalargi i nino matin-ni. Ci wumi pak kun nongo walwongo jo ma mito larre. Watye ki co ngat acel ma obino ka larre, in gwok ma iwinyo bene cwiny me roco kwoni bot bar failio me bal ci ibino bene i joining en ki dong jo mukene. Lupwony Rwot me Yecu, watye ki ominwa Ocan Okot Robert ma orumo conge wek ileg pire wek ka twere ibak doge bot Lubanga wek case file-ne kibao kilok nyinge kidwok i buk me kwo ma pe tum. Pi man, alego wun luwotwa ma wutye woko ma pe wutye kwedwa kany i ot kacel, ka iwinyo cwiny ni in bene myero kileg gum piri wek ibak dogi bot Lubanga, wek kec fail ni kibao ci ye wek iil bene cingi malo, iromo rumo congi ki kabedoni kenyo ci ilubo lok man ma waloko pi jo ma gin mine bot Lubanga. Walegi in ma itye kunnu ici malo wek ilub lok man ma kombeddi aloko-ni kun inywako ki jo ma gitye kwedwa kacel i ot kany. Wacci an tin aye Yecu me bedo lalarra. Akwero Catan ki ticce ducu. Alegi Yecu tima kica i kom balla ducu ma atye i nyimi. Lonya ki remoni me wel madwong-o pira. An ma labalo, bar ket failna woko ci ico nyinga i buk me kwo. I nying Won, ki Wod, ki Cwiny Maleng. Walego. Lubanga ma twero ducu in aye Lubanga ma lakica, lok ma in icoyo i ginacoya-ni pe tye kit ton me goba mo ma odonyo iye nyo lacoc mo oweko odonyo. Mumiyo wan bene ma wakwano ni wakwano en ma in iweko kicoyo ni pe bene waweko goba mo a ki i dogwa ma pe kicoyo kenyo. Dok bene ada ma in itito botwa ni ada kope iyabo case file adot i komwa tye ada Pien dano cung i nyim langolkop nongo gidot. Omiyo Rwot, joni dong en ma gin gulokke gudwogo boti, ma gurumo conggi, wek ka nino mo ma to bino ka lwongogi, onong dong in itimogi kica, ibayo ki Icraelgi ma pud gin gitye i wi lobo. Wek gin gilor kop. Lubanga timigi kica muromo, gonygi, lwokgi ki tek me remoni me wel madwong. Makgi wek gin gubed jami matwal ma pe dok kibidwoko kec fal i komgi me aryo. Lubanga ma twero ducu malo ikwacwa ki legawa en iwinywa i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Ya, wamedde ki legawa. Ya, wabimedde ki lega pi lutwo. Ka iwinyo arem ibino icung kany wek ileg piri ci dong wacito i gin mukene. A Gipworo Rwotwa Yecu bot ngat acel acel ma obino bot Lubanga wek kileg pire. Pi arem ki pi gin mo ma yelo en onyo yelo kwone. Gin ma Lubanga mito acel keken en aye niye. Pien en Yecu owaco ni niyeni otimo ngo? Ocangi. Ma nyuto ni niyeni aye cangi. Lega ma wan walego ni pi kubo kin niyeni gin ki ngo? Wun ki Lubanga. Ci ka niyeni tye, lega miyo niyeni rwatte ki Lubanga ci in inongo can. Ci walego. Tye teko tek pa Lubanga, teko me aura, ki remo. Yatariya pa Yecu. Ye kwayo kica. Kwayo kica kwayo nying Yecu. Iremo. Iremo Hallelujah. Ye kwayo kica. Kwayo kica kwayo nying Yecu. Ai Wonwa timowa kica, jo ma gin gitye i nyimi-ni, ngat acel acel tye ka winyo arem ma pe en romo titone dong botwa kany macalo gin welgi dwong-ngi, macalo watye ki cawa ma oporo kakare me lega. Ye Rwot Lubanga, in aye itye ki lapim, kit macalo daktar pimo two ki i kom dano, in itye ki lapim ma meri ma in ipimo two ki i kom ngat acel acel, two ma en ngeyo ki ma wa en bene pe ngeyo in ingeyo ci ipimgi. Ci icwal yat ma a malo i polo boti, iket i kwogi, wek gucang ki twero ma a ki boti, wek bene gucang ki niye, kit macalo yam in iwaco ni niyeni aye cangi, wek niye pa ngat acel acel ocang en. Ket cingi me kica i komgi, Rwot Lubanga Matwero Ducu, cingi ma tye ki teko, Lubanga ma lakica, cingi ma pe tye kit two mo ma loyo. Yam in ibedo i wi lobo kany, itiyo ticci me aura i kom lutwo duc, jo mukene iketo cingi i komgi in kikomi, ki jo mukene iwaco ma lok keken ma luwegine owacci wac lok keken ci latwona bicang. Meno pe tek me niye pa Rwot two. Lubanga otwero ducu ci gin ducu gucang. Lubanga ma twero ducu in iye bene wek gutimi eni-ni ma gin gubino boti, gin ma dong koni wan luticci wagudo komgi macalo in yam igudo komgi. Lubanga, ye wek icanggi. Gin bene ma pe wagudo komgi ma gin gitye bor kwedwa kany, in iye ci icwal cingi igudgi. Gin ma tye i ot yat, i kingi Archdeacon ma koni tye i ot yat watye ki ominwa Wacung ma onongo awano matek i pikipiki, ket bene cingi i kome. Latin woko rac bene ket cingi i kome ki i gang kwan, ket cingi bene i kom wonwa won opwonya, ket cingi i kom lwak lutwo mapol ata ma nyinggi pe wawinyo pire i yitwa, in ingeyogi. Ma lega pa lutino aye tye pigi, gin tye i ot yat ki jo ma gitye i kin paci. Canggi macalo in won twer, wek gin gulim kero, gudug ka tino ticci ma nongo gin gitye ki yot kom, dok nongo gin gitye ki kero me tino jami ma kom tiyo, ma ka two tye pe tine. Lubanga winywa man i nying Wod Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Ka gin woto ki dok, nongo wawaco walego kwaya me miyo pak me mot. Pi jo ma dong gin kwedo, watye ki adyena mot kany. Eni mot me cabit ma mege acel me apar. ducu a ki boti Kabaka me ker ducu, watingogi ducu dok wamiyo tung boti Kabaka me ker ducu. In ma imiyo i cing ngat acel acel i jawa pa ngat acel acel Lubangawa, walegi bene ni Rwot, kit macalo imiyo gudwoko boti me tiyo dog ticci, ye ilony jawa pa ngat acel acel mumiyo Kabaka me ker ducu wek obed ki kero me miyo mabup i nino ma lacen. Walego bene ni Rwot, jo ma pe onongo kero me miyone, in iye imi wek bino malo dong obed ki kero me miyone. Makato Lubanga wamiyo cwinywa kabaka macalo gitum ma kwo tung boti, en aye walegi ni ijol kabaka me cwer gitum makato gin piny ma wamiyo boti, i nying Lubanga Won, Lubanga Wod ki Lubanga Cwiny Maleng. Amen. Ai Wonwa, itimiwa kica. Rwot, winj legawa. Lubanga, wangeyo ni in pe iol ki jolo wac me legawa. Miyo wamiyi pwoc Kabaka me cwero gin ducu i cawa man ma wao i agikki me lega lwak me cabit Lubanga i nino matin. Wapwoyi pi telowa i program me lega mapat pat ducu ma koni wadorogi oo i agikkine Rwot. Pwoyi bene pi joni ma koni iweko guwinyo Lubangawa, iweko bene gumiyo Lubanga walego gin ducu i cawa man ni Rwot. Jolgi dong lumuku i nyimi Kabaka me Ker ducu, pe inen pi kitwa nyo kitwa macalo dano, pien ka ineno kitwa i ada ci pe iribbe kedwa i gin ma watiyo ducu. Lubanga omiyo dong i cawa man Lubanga walego pi koni dong tipo ducu ma gin guketo i kabedo mapat pat en aye joni en Rwot wun iye iwot kedgi Atematema ducu ma gin rwatte kwede Lubangawa, wek ngeyo in ki ngeyo lokke aye obed gin acel ma telo kwogi, ci weko gipe bipoto i abita pa Larac Catan. Ka gupoto Lubanga, ye iwek gin oa ki iye, Kabaka me tero gin ducu. Lubangawa, pe wan wabiloli ki lega mapol, Lubanga gummi ki kucci obed i kom dano ducu kacel acel, en mupitowa ki lok meri, Lubangawa. Lubanga me tero gin ducu, mine gum. Lubangawa, kwaya ma koni guribbe kedwa, Lubanga oweko bene kuc obedo i kin joni, Lubanga ominigi gum ki lwak ducu, Lubanga pe aromo waco kacel acel. Yecu Kricito pe waloli ki lega mapol, alego man ni Yecu Kricito Rwotwa. Waribone i kica pa Yecu Kricito, mar pa Lubanga madit, ma oribowa i Cwiny Maleng, obed ki wan ducu, ki odi ki dyere ducu. Nino ma pe otum. Amen. Ang oro to Yesu. Ah, wamiyo nama cimere ni bot jo ma gin gibolo tyegi me cabit ma nongo gin pe tye ka nywako kwedwa i ot kany. Nama cimere ni nama cim pa Reverend Orenga David. ma en aye tye lagwok lim ma kibolo ma wok ki i yamo jo ma gimiyo tyergi me cabit namba cim tye jero abiro aboro aboro abic acel adek abic abiro jero jero abiro aboro aboro abic acel. 35, abiro, jero. Jo ma gimito kubbe kwedwa ka gwok onyo jo ma gularre kit macalo nino ducu walwongo larre-ni jo mukene ka gularre gidwokkiwa ripot ni gin gilarre kabedogi ka ma gin gitye iye gin gitittiwa ci iromo kubbe kwedwa i namba cim eni-ni nyo lok mo keken ma nongo imito kubbe kwedwa ma kadi ka pat ki lok me larre ma ilarre. Kubbe kwedwa i namba cim eni jero abiro abiro aryo adek aboro abiro aboro aboro adek jero abiro abiro aryo adek aboro abiro aboro aboro adek onyo i namba cim eni tye i wacap jero adek abongwen angwen. Aboro, acel, abongwen, abiro, abiro, aboro, jero adek, abongwen, angwen, aboro, acel, abongwen, abiro, abiro, aboro. Kubbe kwedwa i namba-ni nyo i wacap ci wakubbe waloko gin mo keken ma in imito. Pwod oto Yecu. Aa Lubanga ominiwu gum.